yn nosbarthiadau y Texel Glas, Ilan Williams. So, Lambe, ti'n parhau wrth ochr i. Yndw. A mae hon yn sedd, sedd o'r sioe ar hyn o bryd, yn dyw i? Ori, ori, mae'n, mae'r ma clas, mae'r pencampwriaethau, mae fe'n mynd yn dda yma. Mae'n, o, mae'n David, anhygoel i gael yma. Fi'n gwybod mae'r cwestiwn i ddod, beth ti'n meddwl yw'r gorau yma, ar hyd yn hyn, mae'n really, really anodd gweld. Mae'r ma safon ma'n uchel iawn. Wel, i ddangos pa mor safonol yw i. Odi. Ar ôl fenw'n cario Ar ôl fenyw. dydd! O, wel, chwe, chi'n edrych arno'r oen fenyw na, mae'n rhinwedd y bryd i gael na, mae'n mae sgwar, mae'n mae hyd yna. Dyw pen ddim yn rhy fawr, mae'n pen benywedd i gael arni. A, wel, o be fi'n gallu gweld yma, mae'r cig dros i gyd. Rhys Williams a Geraint Tinllin Llanwnen sydd yn ennill pencampwriaeth y Texel Glas gyda'r oen fenw yma. A chwarae teg, nhw enillodd y llynedd hefyd. Wel, does dim syndod fyna. Yn amlwg, maen nhw'n gwybod beth maen nhw'n wneud. Yn amlwg, mae'r safon i cael yna yn y ddiadell i gyd. Mae ma, ma, ma fe'n un peth ennill, ond i ennill y dwywaith neu mwy, mae fe'n ma rhywbeth hollol anhygoel. A i ddangos y safon yn ennill y gil wobr, mae pencampwraig Sioe Ucheldir a phencampwraig y Swydd Efrog, y Texel Glas o eiddo Victoria Bowring a wrth gwrs Aled Grocott. Felly, ch'mo, mae honna i wneud yn dda yn y sioeau. Odi, A odi. i ddangos y safon sydd yn dod yma i'r sioe frenhinol yng Nghymru. Odi, odi. A ch'mo, siarad yn gynt efo'r beirniad, oedd yn gweud mae safon mae fe wedi gweld yn y sioe yma heddiw o ran y Blue Texels yn un o'r safonau uwch mae ma, ma wedi gweld yn y Deyrnas Unedig. So mae hwnna'n gweud lot amdano'r bridwyr Cymraeg, fi'n meddwl. Diolch o galon i ti, Ilan. Wel, Rhys. Da iawn ti. Diolch. Be mae hwn wir yn ei olygu i ti? O, A'r teulu? Meddwl lot i fi wir, ydy. Mae'n neis dyfannau. O ti'n disgwyl e? Am yr O. ail flynedd yn olynol? O'n i ddim yn disgwyl ar ôl fyny, o'n i dweud. No. Ond ie, oedd i edrych dyna heddi, so ie. A chi hefyd oedd ar yr pencampwraig gwrywaidd? Ie, brawn o war nhw. Llawn brawn o war llawn nhw, so ie. Ai, neis, neis fy nhw ddoi dyn ni. Mae dad siwr eitha proud fyd, ydyw e? Ai, fi'n credu bod e. Ai. Bydd ambell i ddeigryn yn cael ei golli heddi, mae'n siŵr. Ai, siŵr o fod. Llongyfarchiadau Diolch. mowr iawn i ti. Diolch Da yn fawr. iawn.